Kiramo utujambo turyohera. Andika ngo baruwa sikitu. Ako kaja. Baro oya yoza ihekita. Baruwa sikitu. Yoza yandikino baruwa sikitu. Uye gushyire mu wewe. Ni wa mukobwa w'umuporero twiganye ngo ni sikitu. Aho. Bantu kavuge twumve nimba kameze. Baruwa sikitu. Ila kuonana macho kwa macho. Ariko andika ndago azomusubiza kandi raza ndaryanditse. Ariko aya mugiye mukumva ni yandika yandike ndagukunze ndagukunda njyandika ryonyine hano gusa. Wamwandika amajiski. Nyanto karami Ibamunyi. no vuye Semase ndishibitiri ya sinabimaze. nawe se none oreba Warusha yarusi. Nakamana kwanga mu akuri kwi. none tugira guto turazikura he ha Wege muze mbabwira amakuru. ufite amakuru Wege mu ufite amakuru aho. oya twicara Muze hano mbabwira. Mwese iwanyu ntamufite inka. Buri muntu agenda azana igikombe cy'amata azana igikombe cy'amata. Duheze uriya munyintu wacu. Mumwingi. Ewe. Iri akate bazega twicara barusha nyine n'izi yakwise mu hamuna twari twarushashiranga none izi twari kuzicana mu niko yeme mwajana kubajya mu gitondo kare tuve ukamisha bike twamatuza aho inkwi mwatoraguye kuva mu gatondo ziri nk'abashangu twazibuza hano kurabona aho twiriwe twatuzunguruka iyo ndagira umutima mubi mwari gukoma wari wagiye kwanza twagushakiye mwaje mu rugo murambura twakubuza sitwaje ariko kubera ko ejo wari watubwiye ngo uravuze kuja gukura igitabo nose sinabyuze saa 11 nene nagiye gukura wahatweretse hari uzi gukura igitabo uzoreke uzohamenya ntawe muzobona nyamaneza ntimuzamujana ntawe muzobona nyamaneza ntimuzamujana turatujana aranga nabonye nyamaneza atazi none mureke mbabwire mwebwe uku ntacyo mwaye mukora buri muntu azana igikombe cy'amata minongo namara duheze uriya munyintu wacu araduhinkwi karatoragura hari kiriya giti yaza tsinda twamuciyeho yakimaze ageze ku cya kabiri uzanye amakuru meza twicare tuvuge ajya amata twakamishira mutegerega mze mure kusako tuvuge nitwumva turakusa tuje kwikorera nuko nuko uzanye amakuru meza ta makuru mufite umuhana harayifite urafite mfite amakuru angana kuko nuko urakayagira turatangira ngaho yatubwiye usigaye uduhisha nyana kandi turi inshuti niki cyabaye hari ikintu utazakora ngo mbabwire kirahari ejo bundi nagiye ngura ihuzu ndaza mpaye nirukanka ndayibereka nubwo ntarayisega iriya huzu kwanza nindayikuzanira iriya huzu dada yanguriye ihuzu ihuzu ni dada none ninde wayiguze ni tegera hano mwebwe nta kantu muri mukubona kuri kondi Lazaro twagiye tuja mu mukutano aho yazama aguma gusa kureba akujya yambajije ngo se ngo wamuriye ngo wamwoye amata wari wenyine kwa tatuaje twese abizi shamba afite ndabizi je hano nabibona ejo ndi nakabiri twagiye kwikora muririmbe nka Nyanditi ese mwage mwitonda nka Nyanditi nabako ni muvuzina kanyambi ngo mugire gaza nabi nje ugishagasha gwekera batazavuga akansere rose dutangirira wowe nyuma ako akabaye wowe nyuma uzuzina makuru nanje nari nyifite kumubaza harimo akantu twatangiye kavuge ijya shuti yiwe kirambira ikintu kandi ni shuti yawe none je natekereje wa munsi n'amastira afite yombwira hari akantu jawe wibi bitenge ariko ubwoko bwacu bwa Nyamurenge nubwo yoje umushasha ntaza yibagirwa nambaza ngo nzemera Condigiteri ariko muzi ubwoko bwacu kugira ngo kuzira umushasha nakanasengera umuhungu uzi kuririmba hamanisha amana uzava umuhungu uzi kuririmba ije tuba turi hariya mu masengo twaratinze kurivuga nawe se ibintu nawe uzomugira gute tekana uri utazi kuririmba yabonye umunyamushasha umunyamushasha uzi kuririmba kunda umugabo uzi kuririmba kandi giciro muzama mumanuka muza kuba mushasha reka ayo makuru twese tuzozo dupangire araje satubwire nivyo gahaguma gutekereza turama tugenda dusezere bataraza ngo ashike ngo ambwire wowe kwa kundi kubwira amakuru kwa kundi nikaha yakureba none
uzose nakane tugiye kuyikora gutizi koti cyane mfite rishasha tubona ko natire nakarato kavuye mu gisagara watije wamara tegera arabona kana no yamwe uzoze ngweza agapuderi kandi ugendega witwara agapodari baza bakagera uzofisiga mu maso bamara bikagenda numara uzuguma witonda ntukaza wishinga bino birara dore iwacu yavuye mushasha kuva avuye mushasha kandi kubona umugabo muceceke ndabasize se muzosigara he tuzogukurikira ninde natwe ariko iryo jambo azorivuga ntajya azovuga umuhana y'amatora nyejewe ariko ukuntu ari wowe yazaniye ihuza umuhana wose esa ni urabihisha se tugende gani ndabagenda tugende turagiye yarangije inkwi ariko ari makuru arayo none dada ranyi tugiye nazi kandi twebwe kwihuse mekure Yema iPhone sizinka. Hari shisha dore. Wewe kuravuga Ishisha. ruguru Ishisha zazinja. Kiraga isambu gishisha cyane. ahubwo watese Uziko kera nakazandara ni huzu niriwe ndagiranye. Ishisha zikanja nkazangira ngo ni imbaraga sa naho ni ishisha. ese shangubaza kubera wamanitse epfo usigaye wamuzana ibintu ishisha ni bungambira ukiribona Ishisha. Ni ishisha. senza mbona ari umutesi nimba ari uko ari umuhungu imwe wabo Tabutesi shaho nawe ishisha zakuriye wowe baba. yarashishiye kandi wabona ko avuye mu mushasha yaravyibushe yazanye inda ni n'umunyamwanda ihuzo rero aragirana niyazararana Oya hari kera kiri umwana. Kandi amaze kuza kayo. Hari kera nari kiri umwana. Nakazana ntaha kama njyama mbana. urabona ko yabaye akaye n'umubanje ari mu kwirirwa yirongera Yewe none masaha yanze gushira ngo tuje kwikora. Akengeri yakora ari gantira yavuga. aracari karaba ko bamwe bagiye kumesa abandi bagiye no mu turaje gukora iki ikoraro watangiye kuvuga isazine Oya hari impamvu. afite icyo ajya kureba Hari gituma. Iyo nyanti itaza muri kurepeta wa. ariko narumbe karaka yayo reka kunde isiko yahisemo Uzukunda nabi. ntikigobaga baba basi yakunda nk'abandi kera uko yakunze Nyanti ndiyanze kwandika Urwandiko. Problème si ukwandika, ni urwandika n'indorura. Amazi yavuga nyanti buri munsi. oya uriya mwana bunyine niwe dusigaranye hano mu muhanda Niwe wenyine. niwe mwana usigaye witwara no mwikurane nturi mu kareba uvuga ko nawe wamukunze gusa tubimenye oya yeso kuvuga uko Uzone yakora. muzomugabana se Uzumwana gute wa? Oya je simukunda zamuna atari keza no. kaza kishungereza uzukabona ubuyayo kagira uzamureka uzamureka uwakunza kunde oya hari uwamuhangiye karamwangira kubera ko yagiye kumutereta aranga je kintu turi mu gupfa nuko ari kiyovuze yo kwandika urwandiko Rukundo na madayimoni ariko nje nze zamuna atari keza. Yarakwanze bwi. Kagira utugurutuntu tumeze. yaramwanze Gusa. Gusa nje nzamutinya ariko ndamukunda. gusa hari n'ukundi abahungu bazabagira iyo yaterese umukobwa akamwanga agatangira kugenda amuponda Agenda mukunda. ibyo byo ndabizi nje nzamugisha Zamuna utuguru twe tugeza no kuri nowe. ungana gute tugoroni None wakaza kumutereta utatubona. Vuga ngo yaranya. yaterese umukobwa wari mu nzu kwiranga bahure mu kazi rimwe aramukunda Aramukuri. Uko nje nikomeze nanga umukobwa unsuzugura sana. Yo. Abakobwa ni kabana no kubera. aho none nari nagushigikiye ariko mbona ibyo kandi ubishobora ukazugira ubwoba nta muntu ngana ngaho ugira ubwoba uzomwandikira Rwanda nimba wiyemera Kandi gafite ikaye yakora. zana tumwandikire turutware kwikorana Urarumbe. njenzo Kandi ushiramwe n'akantu wa. mbese none ugezaho guhonga ariko none iki ni gitangaza ese ubundi umuntu w'umusore ufite ubwanwa bungana nk'ubw'igihebe kugenda ukabwira umukobwa yuko umukunda ni kibazo Mama wandika neza secrétaire yandi situkwangiye gutereta wamukunze n'uwawe ntuzomugabana ariko nanone ukagenda ukishikira ukamubwira Vuga expedite uza ureke iyo nayo nayahe ukuri ibintu zo mu mushasho umukobwa ndiyize yarize di. yize fuyo gusa niyo yize Yarize. Azo kuramukundira ikiwe. Cha wewe nakwiyana. Yarakwanze twarabime. Andika shandika Condigiteri. namaze Condigiteri Lazaro. raza Shira ka Condigiteri gakobwa aragakunda. ibikabyo afite Nyako yakunda nicyo bagituma gukunda ariko kondi ngo kondi Kandi ndizo na wakinyi. aho Ni kondi. Baruwa Baruwa kwa mpenzi wangu. ese karabaye mupenzi yarabaye umupenzi Sinamukunzi.
andika wewe ni jambo ariko ukunda nabi bana cyane andika mupenzi so wiwe se ndaje kumutereka ariko nza mbona warashize nico gutuma ndimo kubona kagica gasakuza mu ikorari ukamuseka kwa mpenzi waracabona musora abandi ukabata hanze abandi ukabatenga twagura intekerezo ugagira ngo andi aho Ibaruwa kwa mpenzi wangu Nyanditi ako narubona muri ruzaka Nyanditi ni igifurero Nyanditi kurashekerera niwe waguze kwandika epfo niho bazabandika ibaruwa cyane epfo babaza badeforma amazina ngo ni Nyanditi ngayivuga mbere ya yote natoa salamu wangu gira igiswahili gikewa andika ndabaramukije mbere na mbere ndabaramukije baye bagira Ni bangahe? bakoze kivuga ngo ndabaramukije ugira ngo nakwemera ntuzomuka ngo ndabaramukije ndakuramukije ni reverase ndakuramukije iyo kakwangaje mu bishyi anje nicyo nkeneye akamugira ishyari ye jewe nza nkarara nkumva umunsi nzovuga gusama rukansohora sinze twandike ndabaramukije ndakuramukije nkubaza ko ukomeye ko usukira mu twatuje ngo two mushaki nzano ko baza bavuga kwantu yo kwiza jewe ndakomeye usibye urukumbuzi rwawe mwari kumwe n'iposho mikora jewe ndakomeye none kuri posho sikira ariko muzamukunda nabi kwe ndakusigaranira inkabusanze kure ndakomeye usibye ko ngukumbuye cyane naje kuzitura ndazitana inka zawe ndizigume nizacu ngukumbuye wamugenda urumushire ni musaya twasize hari umurima mumenye sitaje kona kwa Stefano nawe kuragira se hari ayepo ngukumbuye cyane kiramo tujambo turyohera kandi andika baruwa sikitu ako kaja baro oye yoza ihekita baruwa sikitu yoza yandikino baruwa sikitu uriye gushyire mu wewe ni wa mukobwa w'umupfurero twiganye ngo ni sikitu aho bantu kavuge twumve nimba baruwa kameze sikitu ila kuonana macho kwa macho ariko ni gitangaza ariko rubanda bakunda nabi bacu baruwa sikitu kandi wewe cyangwa tuzokorogana zizurakoragirana nawe korogana go tuzoreke urwo urisi runini sikitu ila kuonana ntaragiranye nawe nobike uzashaka nabi kandi ibi ni ibikabyo zo kuva macho kwa macho waza kumara umwaka hano ariko ukamusanga wishaje sawa kurara ngo hano nepfo baganisha ariko ukora ko cintege cyari mfite arakandi bakazaririmba cyangwa umukobwa wontwara umwanya ila kuonana macho kwa macho macho kwa macho bakazaririmba ngo tiwitaye kubikuca intege wewe yandika tureke nushaka ushiremo na Tobia na Senegal na Gesheni nkubonye haco bituma iyo nkubonye zani basinzi kumva ako ni rutakara ndose gitangaza andika wewe iyo nkubonye urumva gute shaka bayandire mu iyo nkubonye ndagwara iyo nkubonye zana bingire mwene muzehe kwe urumeze ushira urumeza cyangwa iyo nkubonye umutima uzudunga nakabombo se kuba ikibazo bakavuga ako bazakavuga benshi abe n'inkoko bapfuye iyo nkubonye zana bingire urumeze zani bangu oya ndangira urumeze ese ko kwandika ngo ndagukunda none urarisiga kandi ari ryo nyine woja kumubwira uzo kwandika mu rwandiko pano rwanje nagwandiko nje nzandika aho ndagukunda yandikira wogira nk'ivyago mwarima karutora cyangwa undi muvyeyi hano mu muhana uhobeye satani neza niko sha ubyandike sokota andika iyo nkubonye ndangira urumeze ndagukunda sokota we nijyo giza none se uramwandikira gute ntumukunda nyine ndagukunda nihoga nawe abona ibyo asubiza cyangwa twandike uzonsubiza andika ndagukunda azomusubiza kandi atara raza ndaryanditse ariko ayo mugiye mukumva ni yandika yandike ndagukunze ndama njyandika ryonyine hano gusa wamwandika amajiski kandi iza ndome zibyibushye yagarara pfuye ariko nakwanga nzaseka kaza kanabenga ndagukunda shira hagati ari umuhungu wavuye mu mitamba aje kugateka karanga shira hagatima andika udutima note bien nyumba ya bene ahusubise nyumba ya bene kwe na nyumba ya bene urwandiko numara kurusoma uzansubiza
bayandirimbira nduze y'umuhanzi Ibaruwa hehe mu gifuni kagapapuro zagace agapa nurangiza kugasoma agapapuro zagace azogashira nyine abantu abakobwa ntibazishanyura wahano baramaye kwamayishira ku idari cyangwa wowe nurangiza kugasoma ariko natagusubiza cyangwa agahaguruka agasaba ijambo akakwiyamira mu ikorari kugasoma agapapuro murangize nyabuna tujya kureba ryagukundukiye neza tugende imbere kengeri yakorari yavuze tugende uzagace ndamaze nukuri uzagace narekera ubwo busaso bundi nikahakora murakoze niki zaradushire muri envelope ndarutwara gute wazanye envelope nakandi kantu ndamuheza cyahita yampaye abakobwa abantu bakunda impushya ariko none ese kuragara ngo bazomuguhe ubusa ndeme aremera wa ega n'ingwano uzotanga ni kandi uko ari ruhumeka wa ni ruhumeka nyiza cyane ese ruhumeka ni murutima ni ryagati izo ni zimi none ndarumuheza gute mbwira wewe uragenda umubwire ngo umuhamagara uzumbwira ngo guhamazi wa murutibura ururambike harimo akantu kaza ararubona ndapfa kurutibura gusa tora sawa ngaho reka gatwihute tugire tuje kwikora ariko ndumva isaha zageze wewe ntibibagirwe ginoka yakorana n'ikaramu aramara kumpa amazi n'amadukigo ururambike harimo akantu kamenya je ko ndama numva nzinya mwe turabonana hari sawa turabonana kana ndebe ya buti yanje hano epfo duce kandi wowe tuje kuzana ziriya ntambara ibirato ubwo turabonaniraga kwikora nabisize hariya hepfo kumiserera nk'abagore zana ibirato nabisize hariya hepfo ngwino twamba tumanuka duce hariya hepfo mukabagenda genda no gutereka nabi wewe ni sawa